Dormir con alguien que ronca engorda. Los ronquidos interrumpen el sueño profundo, que es cuando se adelgaza. No dormir aumenta el apetito y frena el metabolismo. Al dejar de roncar, se baja de peso aún sin cambiar la alimentación. ¿Cómo tomar metformina para dejar de roncar? La metformina disminuye la grasa visceral que queda localizada adentro del cuello y que ocasiona los ronquidos. Tomar 500 miligramos de metformina y dejar los alimentos que causan resistencia a la insulina es suficiente para dejar de roncar en un mes.